Qaqortumi qulimiguulinnut mittarfiup sulisuisa 14-iusut ilaat januaarip aallaqqaataani soraarsinneqarnissaminnik tallimanngormat kalerrinneqaramik suli attortisimapput. Soorunami pakatsinneqarpoq, uaguulluni pakatsinartukuluuvoq. Tassami soorlu akiliarsuaqaaq tamatta. Ulloq Steffen Enoksenimut nalinginnaasumik suliffiusussaagaluartoq allanngorujussuarpoq. Ataatsimut oqaloqatigiisseriarluta, ataasiakkaarluta oqaloqatigineqarpugut januaarip aallaqqaataaninngaanniit soraarsitaalluta. Paasisattuuvoq uanga taakku. Ullaarlu suliartorami suli attortisimavoq. Soorunami allatut periusissaaleqineqarpoq tassa, qanoq ileriarnissaq nalunarseriataarami taama sukkatigisumik imaattoq, aallarteriataarnerat. Ullualuimmi matuma siorna nuannersumik tusagaqaraluarpoq. Nuannaarnerli sivikitsuinnaavoq. Soorlu ippassaaneerannguaq tusarparput qummorujussuaq aallartuusoq soorlu mittarfilaarniartut pillugu. Taava ullut marluk tallimat arfinillit qaangiummata samungarujussuaq ileqqoriataarpugut. Tassa taama tupannartigaa soorlu. Qanoq taasariaqarnerpoq. Illoqarfimmullu allamut nuussinnaanerannik neqeroorfigineqarpoq. Nooriataarsinnaanissatsinnik neqeroorfigineqarpugut suleqatigiilluta tamatta immaqa taanna oqaaseq pissarsiareerparput. Allamulli nutsernissaq aporfissaqarpoq. Nooriataarsinnaavunga sumulluunniit. Kisianni apeqqutaatinnerpaavoq taanna illut, inigisagut illorput qanoq akigisinnaanerlugu ullorput taakku. Maannakkut susoqannginnami akigeriataarneqarsinnaanngilaq kujataani.